Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi alafa baina qulubina fasbahna bi ni'matihi ikhwana. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa la nabiyya ba'dahu. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala aidan alladzina yaquluna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin, amma ba'd. Menjadi jamaah sekalian, Bapak Ibu sedaya ingkang kinurmatan, alhamdulillah monggo sesadangan kita dalakan syukur wonten ngaturken Allah Subhanahu wa taala. Wonten rekan-rekan menika kita sami sekalian tasih pinaringan nikmat kesempatan sehat walafiat insyaallah. Mengko rada sing rada parah suarane pecah-pecah iki. Oke nek ngomong terus ya apik. Mugi kita sedaya ingkang sami rawuh, sedaya ingkang mitangataken mejawi terjadi tansah pinaringan keberkahan dari Allah Subhanahu wa taala. Berkah rumah tangganipun, berkah sedaya urusanipun, berkah harta benda jalan rezekinipun, dan sedaya ingkang ditalampahi mugi tansah pikantuk kanugrahan ridhonipun Allah Subhanahu wa taala. Kaping kalihipun monggo kita dalaken sholawat tentang salawat junjungan kita sami Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Panutan kita sami agen kita sami guru entah gesang langkung-langkung guru entah keluarga serta sebaik-baik manusia dan sebaik-baik orang yang mengelola keluarga. Panutan kita sami nama Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bapak Ibu sedaya kang kula hormati, kalau kita campur banyak di aparatnya, kalau memakai pribadi bisa langsung. Terus saya terus beliau terus lain sekitar buka BA mau ditegur cari campur coba bisa langsung. Bagi kita campur biasanya. Dalam menikah kaum matur ingkang tasih esik, maka Quran kalian jauh ingkang sambutipun aturaken dumateng kula ingin menika tema parenting, tema keluarga. Dalam menika kepareng matur khosaisul baitul muslim, karakteristik keluarga muslim. Bapak Ibu sedaya, berkeluarga itu ibadah yang sangat panjang. Nek sholat paling 5 waktu menika paling 5 menit tekan 10 menit. Ibadah Ramadan paling namung 1 bulan. Ibadah haji yang reguler selapan. Maca Quran yang dipati pegel sak lembar. Gitu Pak. Nek rada rapati pegel iso one juz, 1 hari 1 juz. Ibadah kurban ki paling 4 hari. Itu kurban terus 3 hari tasyrik. Tapi ada ibadah yang sangat panjang sampai kemudian Nabi mengatakan itu setengah dari din, setengah dari agama, yaitu berkeluarga. Maknanya pun
Keluarga adalah sumber kebajikan. Keluarga adalah sumber pahala. Keluarga adalah sumber kemuliaan. Keluarga adalah tempat kagem kita sami ngabekti ibadah dhateng Allah Subhanahu wa taala. Sedaya urusan keluarga saking urusan ingkang dianggap alit dumugi urusan ingkang dianggap ageng dalam negeri utawi luar negeri, sing wonten dalem utawi sing pados pangkaji wonten Jawi griya, sedaya menika saestu mligi minangka sarana sumber kabecikan, sarana sumber pahala wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Nek sedekah karo kanca niku enten wektu-wektune. Berbuat baik pada orang lain wonten jejanipun, kadang berbuat apik nek ra ketemu ya mandeg. Tapi di keluarga itu 24 jam non stop kita sami saged pikantuk ganjaran ninggih kosok wangsulipun. Nek boten ngatos-atos 24 jam niku kita sami saged mendolimi orang. Kalau keluarga itu dibangun di atas ketakwaan, 24 jamnya adalah detik-detikipun niku mengalir pahala. Ini nek boten ngatos-atos 24 jam niku isine dosa kali dosa, sebab antara suami dan istri, orang tua dan anak tidak menghadirkan kebajikan ketakwaan, tapi justru mengalirkan kezaliman. Rumiyin nalika Pak Joko Sowan Subuhan itu nate matur, orang yang paling banyak kebaikannya dumateng kita sami adalah tiyang ingkang paling caket dhateng kita sami. Sing paling caket dhateng kita sami menika keluarga. Maka yang paling banyak kebaikannya ten jero pribadinipun awake menika ketanduran kabecikan saking tiyang sanes ingkang paling kathah saking keluarga. Rama ibu garwa putra. Nggih krasa wangsulipun kedoliman, keburukan utawi orang yang paling banyak kita sakiti, orang yang paling banyak merasakan keburukan kita sami menika nggih dudu wong adoh. Betul mungkin jenengan berbuat buruk karo Papua padahal jenengan tentu nek mriki. Orang yang paling banyak menerima kedoliman, keburukan dari kita sami niku sing paling cedhak datang kita sami. Sinten? Keluarga. Mila saged dipungendikaaken, ternyata orang yang paling banyak kita sakiti dalam hidup ini, orang yang paling banyak kita zalimi dalam hidup ini adalah orang yang paling banyak kebaikannya dumateng kita sami. Sebab wonten-wonten saya saged ngumpuli kebecikanipun dumateng kita sami ngumpuli keluarga. Nggih krasa wangsulipun. Wonten-wonten piyai ingkang paling kathah kita paringi kejenikan, kita sami minta amal nggih ngumpuli keluarga. Sing paling sering kita mesem nggih keluarga, sing paling sering kita promoting nggih keluarga. Mila ngapunten, bagaimana kita mengelola keluarga, itulah gambaran kelak di akhirat kita sami mlebu surga Gusti Allah ataukah tidak masuk surganya Allah Subhanahu wa taala. Mila saking menika dalu menika kepareng dalu matur nggih niki cedhek-cedhekan unjuk kula niku kula. Wong sing matur iki jane malah kudu dituturi, wong sing ora sepuh-sepuh ngoten niku ponek pamawas. Keluargane malah putu dadi kabeh wong saleh-saleh kabeh sing matur niki pecahane rumah mbok utawa padahal sing midhangeten menika pecahane wis tekan Amerika karo kesenten Amerika. Anjir, sing ngatur kesenten Amerika sing midhangeten tekan Amerika. Lha sadhereke nyapunten. Pak, tak naik nomor mengatur parenting. Sipun sepos koyo yo tadi kula.
tilasane sampun cetha welo-welo. Tilasane pun cetha welo-welo. Ing dundung ganjaran mugi-mugi kan paturaken dados ganjaran kula nggih dados ngemukaken kula menawi wonten kesaenanipun saged nambahi pangertosan para rawuh alhamdulillah menawi boten namung asupke paminut fadzakir inna anta mudzakir kita sami namung dipun dawuhi imut-imut ele-ele. Wonten tahapan dakwah menika wonten ingkang dipun wastani yang pertama islahul nafs, memperbaiki diri. Laki-laki mensolehkan dirinya, yang perempuan mensolehkan dirinya, mensolehkan dirinya, memperbaiki dirinya. Lelaki yang baik, lelaki yang soleh, perempuan yang solehah bertemu, lajeng masuk tahapan berikutnya islahul usrah, perbaikan keluarga. Menawi keluarga-keluarga menika sampun sae, kumpulan keluarga namipun komunitas utawi masyarakat, insyaallah kanthi kumpulan keluarga yang baik tumbuh islahul mujtama, tumbuh masyarakat ingkang sae. Sebab masyarakat ingkang sae menika isinipun keluarga-keluarga ingkang sae. Embrio masyarakat yang baik menika keluarga yang baik, embrio keluarga yang baik menika individu-individu ingkang saleh salehah. Masyarakat ingkang sae menika embrio saking islahul daulah, memperbaiki negara. Boten mungkin dadosi negara nek boten dadosi masyarakat, boten mungkin dadosi masyarakat nek boten dadosi keluarga, boten mungkin saged dadosi keluarga nek boten dadosi individu-individu. Individu-individu soleh, kakung putri soleh, melahirkan keluarga yang soleh, keluarga yang samawa, keluarga yang samawa melahirkan masyarakat ingkang penuh keberkahan, masyarakat ingkang kebak keberkahan, melahirkan negeri ingkang baldatun thayyibatun warabun. Ingkang sepisan dalam matur menapa menika ingkang dipun wastani Baitul Muslim, keluarga Islami. Nenten Indonesia menika ora dirujuk. Islam dereng tentu Islami, padahal kita pun nek biaya Islam menika nggih Islami. Nek keluarga Islam ya meskipun pola hidupnya Islami. Ini nggih enten Indonesia niki enten undang-undang Islam KTP. Di singkat Islam lebih KTP ini. Ya ini kalian keluarganya derek. Keluarga Islami menika komunitas mithali, kelompok kecil ingkang dados teladan wonten lebetipun masyarakat Islami, wonten negeri Islami ingkang keluarga teladan kelompok saged dados teladan menawi rumah tangga kelompok dipun dedekaken wonten sainggilipun pondasi akidah ingkang leres, ibadah ingkang lurus, akhlak ingkang mulia, saha pemikiran utawi fikrah Islami ingkang kokoh. Dados keluarga menika saged dados cagak ing masyarakat, cagakipun kesaenan menawi dipun topang kaping sepisan akidah ingkang lurus, kaping kalih ibadah ingkang sae, kaping 3 akhlak ingkang minulya, kaping sekawan pemikiran pola pikir paradigma berpikir ingkang Islami, ingkang boten gampil kengguh saking konsep teori kehidupan saking sakjroning Islam. Mila para ulama paring keterangan pilih keluarga Islam, keluarga Muslim, keluarga kita sami menika yektosipun minangka realisasi, manifestasi pangejawantahan saking pangandika Gusti Allah ingkang teng Quran dipun wasnani
kasajaratin thayyibatin. Alam tara kaifa daraballahu mathalan. Tidakkah kamu perhatikan nalika ingsun Allah gawe kanggo sira kabeh perumpamaan pelajaran. Kalimatan thayyibah. Kalimat sing becik kuwi kasajaratin thayyibah. Kaya dene pohon sing becik, pohon yang baik. Keluarga muslim itu laksana pohon yang baik. Kados napa keluarga ingkang bakoh kala wau sabitun wa farwaha fis sama. Asluha sabitun ayatipun menika akar kunjang. Nancep jero dumugi pundi-pundi gedhe oyate nancep dugi lebet sehingga wit menika menawi kenging angin boten bedol saking oyat-oyat. Wa farwaha fis sama. Rembuyung dhuwur, rembuyung kembang wae kathah. Niki gambaranipun keluarga muslim. Seperti itulah kiranipun keluarga kita sami. Keluarga ingkang dipun diriaken dedekaken kanthi pondasi ingkang kiyat. Kados dene wit ingkang ageng ayatipun akar tunggal. Menawi ini jangan sekolah wit-witan kok ayate kali. Wonten akar tunggal, wonten akar serabut. Nek pantun jagung itulah ayat-ayat serabut. Jadi angger angin sithik itu pun leseh pakai. Nah ini keluarga muslim, keluarga kita sami keluarga ingkang ayatipun menika akar tunggal. Akidahipun bakoh. Lajeng witipun dhuwur sanget, lajeng rembuyung, pang-pangipun kathah, ron-ronipun lebat, lajeng berbunga berbuah dengan izin Allah. Liripun mekaten. Basaku kamusan ora peling teng tempel nggih, misi nang bos. Liripun mekaten. Menawi Bapak Ibu kagungan tegalan utawi sabin, ora-ora utawa sabin. Utawi kebon. Kebon menika nek witipun menika pendek-pendek. Wit-witanipun menika kathah ingkang akaripun akar serabut. Keluarga menika sabin tawi tegalan menika mesti mboten dangu. Cukul suket-suket lajeng ilalang lajeng baret-baret kathah. Ning ngapunten, nek tegalan menika isinipun wit-wit gedhe. Pelem gedhe, duren gedhe. Seiwan gedhe, jati gedhe-gedhe. Mesti ngandhapipun mboten kathah baret-baretipun. Sebab arep tukul wis kelingan wit sing gedhe-gedhe niki. Maksudipun mekaten. Keluarga muslim itu keluarga ingkang bakoh. Wite gedhe dhuwur. Menawi keluarga menika bakoh kanthi akidah ingkang lurus, ibadah ingkang kathah, akhlak ingkang sae, lajeng ilmu keislaman ingkang ageng, insyaallah keluarga menika boten gampil kenging baret, kenging ilalang, kenging suket-suket teki. Baret suket teki ilalang menika gambaranipun godha aktivitas ingkang boten manfaat, kegiatan ingkang boten migunani, utawi amal-amal ingkang muskro ingkang dipun wastani Gusti Allah amilatun nasibah. Ngapunten, tiyang ingkang wonten manah lan pikiran menika cita-cita gedhe, cita-cita besar, mesti boten gampil ketewur perkara remeh. Boten gampil utur perkara remeh. Ngapunten. Founding fathers, bahasanya founding fathers apa? Pendiri negara kita sampai rumiyin niku. Nek menurut dados BPUPKI PPKI niku wong-wonge jane iki pemikirane beda kabeh. Latar belakangnya beda kabeh. Ning latar belakang sing macam-macam niku mboten dadosaken utur, sebab wonten dodonipun niku ndek cita-cita gedhe. Cita-citane Indonesia merdeka. Mula wonten perbedaan sithik-sithik niku ra digagas. Perbedaan bahasa ra digagas, perbedaan selera ra digagas, perbedaan cara ibadah ra digagas, sebab nang jero atine ndek pikiran gedhe. Mula mboten gampang kanggo utur perkara cilik-cilik. Ngapunten. Piyai niku nek napa-napa sithik gampang nesu niku mesti mergo ora cita-cita.
Tiang niku nek mboten digegayuhan gede niku gampang lenggak-lenggok. Sami kalian piyai kan arep ngerti arti ndak Jakarta. Mungkin bane dalan nek iku-ikuan pirang-pirang kok mudeng itu tuturannya Jakarta ya tetep berapa kali kok. Nek banten piyai kang medake dalan ora duwe karep ora duwe tujuan. Niku nek wong dodol cilok dideki, nek dodol napa dideki kabeh dideki. Nek wong guru dideki napa? Sebab dia tidak punya cita-cita besar. Nah, keluarga muslim itu adalah keluarga yang punya cita-cita besar. Menikahnya seorang muslim itu menikahnya seseorang yang punya cita-cita besar. Maka keluarga muslim harus dibangun atas visi misi yang besar. Sebab keluarga muslim itu keluarga yang dititipi dening Allah amanah besar. Napa amanah besar niku? Wa taqum minkum ummatun yad'una ila khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar. Keluarga muslim itu keluarga dakwah. Keluarga yang kamu pundhakipun menika dipun amanahi dening Gusti Allah. Yukhrijun nas minadz dzulumati ilan nur. Mengeluarkan manusia dari jahiliyah kepada cahaya Islam. Niku amanah besar. Amanah sing gunung Indo, srengenge Indo, langit Indo, bumi Indo. Ning manungsa nabi amanah dakwah. Terus keluarga muslim itu ngapunten. Amanahipun gede banget. Dandani awak, dandani keluarga, dandani masyarakat tumuju cahayanipun Allah Subhanahu wa taala. Mila gandeng ten pundhakipun keluarga muslim menika kathah amanah dipun ibarataken dening Gusti Allah. Keluarga muslim menika keluarga ingkang kados wit sing akar tunjang, wite bodhe munggah wonten rembuyung, manuk-manuk nggih susuh ten mriku, tawon nggih susuh ten mriku. Wong nek pados seger-seger ngenten niku, nek golek hawa seger nggih lerenten ngisore. Itulah gambaran keluarga muslim. Keluarga yang mengalir dari keluarga itu pintu-pintu kebajikan untuk orang lain. Cita-citanya seorang muslim, cita-citanya keluarga muslim itu mboten namung mikir awake dhewe. Betul. Keluarga muslim itu menawi maca kalian nabi kalian sahabat niku ngapunten. Nabi sahabat niku ngapunten. Nek awake dhewe mikirin sahabat-sahabat niku gur mikir keluargane dhewe. Mboten awake dhewe mboten saged ngrasake Islam. Pilih enten karo bojone enten mriku. Ning gandeng mriku pun mudeng amanah keluarga muslim niku abot. Bojo ditinggal berbulan-bulan tidak datang Indonesia. Dakwah datang Indonesia sehingga tiang Indonesia saged ngraosaken hidayahipun Allah Subhanahu wa taala. Ngapunten nek piyai poso niku nang jero omah, duit omah, mboten niku kapan Islam menerangi dunia? Iki poin pertama ini. Mungkin wonten 10, 11, 12, 13 tekan karakteristik keluarga muslim. Jadi keluarga muslim ingkang pertama para Bapak Ibu saged pembersani memelihara aspek tauhid. Rumah tangga Islami, rumah tangga ingkang dipun diriaken khusus ala takwa. Dibangun di atas pondasi tauhidullah, la ilaha illallah, kanthi iman kepada Allah. Mila ngapunten. Angger dadi manten niku mubarake mesti ngendika Pak Naib matur wa min ayatihi an khalaqalakum min anfusikum azwajan. Dan di antara ayat Allah itu adalah Allah menjadikan untuk pasangan dari kalanganmu sendiri. Ngapunten Pak Bu, suami itu ayatnya Allah, istri itu juga ayatnya Allah. Quran yang kita wasnugih ayatnya Allah. Kalau ada seorang laki-laki melirwake keluarga, melirwake bojo, berarti dia melirwake ayatnya Allah. Kalau ada seorang laki-laki menghina istrinya, berarti dia menghina ayatnya Allah. Kalau seorang laki-laki mendolimi istrinya, berarti dia mendolimi ayatnya Allah. Kalau seorang selipun menawi wonten ibu-ibu garwa putri nyepelek sing kakung, rendahke sing kakung, sesungguhnya dia juga merendahkan ayatnya Allah.
Nek kakung putri niku sadar nek bojone niku ayate Gusti Allah, insyaallah mboten wonten piye kakung ngremehke merendahkan apalagi sampai dolemi garwane, mboten mungkin piye putri wonten ingkang merendahkan martabat suaminya. Nek dipun lenggara suami istri itu ayatnya Allah Subhanahu wa taala. Mila nek jenengan niku sadar bojone niku awake dhewe niku ayate Gusti nek sadar nek ayat Gusti Allah langsung mikir-mikir. Sudine sono ayat Gusti Allah, wa min ayatihi. Nah, di antara ayatnya Allah itu pasangan kita suatu ayatnya. Ayatnya Allah. Berarti yang saged memahami nek garom niku ayatipun Allah niku nek kagungan la ilaha illallah. Mila Kanjeng Nabi menekankan betul aspek tauhid dalam keluarga menika. Ngantos sejak kecil, sejak lahir anak-anak kita sami sampun dipun kenalaken kalimat tauhid. Ketika anak kita sami lahir, maka orang laki-laki yang di dekatnya, wabil khusus ayahnya, dianjurkan oleh Rasulullah untuk mengumandangkan adzan di telinga kanannya dan iqamah di telinga kirinya. Walaupun sebagai wonten ketika disebut dhaif tapi lemah, ini boten wonten kitab Tarbiyatul Aulad yang tidak memasukkan ini dalam pembahasannya. Jadi dari kacamata ilmu hadis ini enten yang ketika lemah. Tapi sedaya kitab Tarbiyatul Aulad, kitab tentang pendidikan anak, boten wonten ingkang boten menyertakan hadis ini. Jadi nanti yang lemah, ini secara makna menika tidak bertentangan dengan kebenaran dengan Quran. Ini kesedikit begini. Napa mananipun hendaknya setiap keluarga muslim menanamkan akidah yang kuat di dalam keluarga. Niki yang pertama. Sebab jejegipun wenten sak dhuwure kinjeng menika tergemantung la ilaha illallah. Maka Nabi yang mengatakan iman menika bercabang-cabang. Pokok iman adalah la ilaha illallah. Pamawit menika batangnya ini la ilaha illallah. Nah, pang-pangnya itu adalah cabang-cabang kebaikan dan pang sing paling cilik dari Nabi adalah menyingkirkan diri di jalan. Nah, punten, wit menika saged ngrembaka nek ngoten gedhe. Nek batangnya menika alit kados wit jagung ya pange nggih sithik. Sebab napa? Batangnya menika kecil. Nek wit menika lalala gede-gede niku pange kalau ngidul-ngitan mrembuyu. Kalau keluarga itu tauhidnya kuat, imannya pun kuat, insyaallah keluarga mereka subur kebajikan. Suami panen kebaikan, istri panen kebaikan, anak-anak tumbuh dalam kebaikan. Faktor utamanya adalah iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Belajar ngaji terus keluarga mereka. Ingkang nomor kali memperhatikan ibadah dan kepatuhannya kepada Allah Subhanahu wa taala. Nek tidak masjid subuhan pastikan putra wayang mugi sesarengan tidak masjid. Kok nanti matur nek bayi sepuh tidak masjid wong loro anak-anak yang turun ke rumah niku yang sepuh yang kejam. Itu carane ngeten. Enten keluarga Pak Ibu anak-anak luwih wae leleran. Lah Pak Ibu timbel kancane, Pak timbel kancane. Dik, tak tunggu ning panggur. Endi kuwi? Ngarepe Polsek Lawas. Iso diputra. Ditunggu tunggu, yo makan. Bojomu jan yo makan wae. Ken jaten kok tepak. Lho sekolah di traktir santai. Traktir santai itu dipalur pun mateng kabeh. Tengkleng enten, tongseng enten, wis napa-napa enten. Kok dewal-dewal. Marep untuk gak apa-apa. Padahal ten omah anake lelera. Kita tentu enten itu piye sepuh ngoten piye
sepo sing sae napa sae. Nek dipun ibaratkan ngene, ketika nek Rasulullah kalau salat sing paling gede ganjaran niku salat subuh to, Pak. Pak coba gambarkan daharan sing paling enak apa? Wonten piye pikato daharan paling enak sing dipikir wetenge dhewe anak gak dipikir. Mboten dipun gareng, kita yang sepakat terus napa menika. Ila kawatan piye sepo injil subuhan putra-putrane putu kulit cikle kar kabeh jeng ukur kabeh enten nggon kasur niku piye sepo sing jajan sate anake dhewe ra tenggalem mulai ra apa-apa iso ngoten niku. Yang ngaji ngeten iki Pak mboke ngaji anake malah dolanan WA ning jowo kok. Ini sing numpak Pak mboke Pak. Di Jawa Barat itu sekarang rumah sakit jiwa penuh dengan anak-anak SD dan SMP kelas 1 tuh. Kecanduan HP menjadikan anak-anak itu mengalami gangguan jiwa. Gangguan jiwa HP itu yang paling ringan namanya pun nomofobia. Nomofobia. Napa nomofobia itu? No mobile phobia. Tiang ingkang ketergantungan pada HP. Nek tidak dijinten tadi. Quran carry, dompet carry kamu. Nenek HP carry dibaleni. Bojo carry gak apa-apa. Nenek HP carry dibaleni. Itu namanya sudah no mobile phobia. Nah, di atas itu namanya pun publing, tulisannya pun publik. Publing ini pun penyakit orang, pun hilang empati dan simpatinya terhadap sekelilingnya. Jadi, agar cerita HP ini, anak mengelewat terus ragakas. Buat wong apa, wong tuane apa, pun nyekel HP nanti ini, istilah gagas apa, barang gagas apa. Yang perlu mana, buat tandur di foto kode tuan cekring. Mbokku bro, nek belum mbok ingin pasar, mbok blonjo wonten malah dipoto. Ibuku wanita perkasa. Itu namanya pun publik. Kehilangan sensitivitas hati, hatinya tidak peka, empatinya pun hilang gara-gara HP. Itu sudah kejiwaan, gangguan kejiwaan. Mungkin lebih dasar dari itu nyambung terus Pak. Mulane anak-anak kita sami pun nanti wong kone repot ra mudhun pada wong tua mang banting HP ini. Kok tuh kok kene sing luwih hanya HP. Lantar satu ngoten pun nomofobia dhuwure pun publik. Pun publik. Maksud maka keluarga Islam itu memperhatikan ibadah itu adalah aktivitas siklus aktivitas dalam sehari kita. Maka orang tua tetangga tersakan ibadah itu keluarga. Menanamkan betul rambu-rambu ibadah dan keluarga, ibadah waktu rumah itu dipun jejekan. Kalau kanjeng ini perintahkan anak-anakmu menjalankan sholat jika mereka sudah berusia 7 tahun. Nek wis umur 10 tahun kok urung 5 waktu teng masjid itu bukan. Patokane keluarga sehat, keluarga Islam itu patokane nek anak umur 10 tahun pun 5 waktu ke masjid itu berarti keluarga Islam. Nek pun SMP, SMA kok yang masjid kaya digawa nanti selamat terjadi LP, wah itu ada masalah di keluarga. Maka sejak kecil belum matur. Lagi delok tangga-tangga kalau lagi belajar. Wonten netan kula namunipun Mbak Yanti Pak Umar ten pelayaran Mbak Yanti sing tenggalem. Anake jenenge Alma Senana. Supados anake niku 5 waktu ke masjid terutama subuh. Niku diterapke. Nek Alma niku subuh dan masjid alamat sekolah itu bekal kan dan SD itu ra itu go sanggup duit boleh bekal
Intinya subuhan itu bekal kita sangune buat kita ada tupperware panganan. Nenek betul subuhan alamat wis ora itu go panganan omongan. Niki satu keluarga tapi lo persis sama. Setunggalipun namanya pun Pak Hadi si Putri Buku Maria dosen pertanian kan. Mas Hadi menikah di Tokyo, Imam Masjid di Tokyo, belinya bertamu di Jepang itu. Anak ini yang saat dari itu anak kalian gue segede jadi Ahmad sejilis dengan Husain. Pindah dari Pulau Meliku, Ahmad umur 6 tahun, Husain 3 tahun 4 tahun. Ibu ini pun anggini pun pengen anak-anak ini iso mau ke masjid. Apa kan kami berarti? Itu setiap 5 waktu mesti diterke oleh ibunya. Bahkan ketika ibunya tidak sholat pun digoncangin bahwa ibunya teras, anak-anak ini pun diterke ke masjid. Sekarang dua-duanya ini pun 5 waktu mesti ke masjid. Sing Ahmad kelas 6, sing Husain lagi kelas kawan. Ini Husain itu sing cilik itu lah subuh sujudnya paling suwe dewi timbang kancan-kancan. Turu. Saya tidak apa-apa. Kaping kelas 3 pingin pulang putrane Prof Kunchoro, Pak Direktur WNS. Jenenge Imbang. Anak-anak sing cilik dewi Imbang. Ini 5 waktu masjid. Dan akhirnya masjid itu minta dikit. Dikadang doa Ibu Kunchoro terkait masjid itu mereka merengkap. Gue sholat sunnah, dia jadi jawab itu dekat dulu. Untuk keluarnya perbuatan keluar musik lain, itu dulu mas. Ini sholatnya jajar luar biasa. Ini gue ini dikira sepeda. Kancanya rumah itu. Nanti tetap diparani balik, tunggu soal ini. Ini betul apa? Jadi kalau sampai 10 tahun putra banyak kita sampai dari jejak masjid pun ada masalah di tarbiyah aulad di perabot. Bagaimana anak umur tangguh yang masjid lah tidak masalah. Maka proses pembiasaan ibadah dari kecil. Kalau dia matur datang takmir masjid, ojo dadi wong boleh. Cilik-cilik itu senangnya panganan kalau hadiah. Kalau takmir masjid, mana dari masjid betul lapis kantongannya kata. Atau celana sing kantongannya kata. Disi ben-ben, disi apa? Ada terangnya rumah. Cilik-cilik itu rajin ben-ben usaha. Dan cilik itu nantinya senang. Maka buatlah masjid ini tempat yang paling menyenangkan untuk anak-anak kita semua. Jadi nanti ini mau Islam itu lomo, sebab kalau tampil masjid ini, anak cilik tidak masjid itu cul, mau ben-ben, mau panganan yang tersebut. Kita beri motivasi penghargaan. Yang bercerita syukur sehingga kalau segitu itu model sistem kredit point sinten masjid sholat duhur poinnya siji sing poin loro subuh. Jadi pemain sehari tidak masjid menika berarti poinnya 6. Dan kok dihitung sensasi minimal poinnya 50 pinten SD terdiri 10, SMP terdiri 30, SMA terdiri 50 mungkin masjid hadiah dari masjid atas perjuangan lari-lari itu. Walaupun gede kan orang mungkin cari duit, walaupun gede kan tak sih ngurungi duit. Cilen senang itu duit, kayak masjid mungkin walaupun gede mesti terus donatur masjid. Dikasih pintar tadi kalau kesal itu, kasih kata terus jadi cilik aku lari-lari dimotivasi. Jadi keluarga dia dimotivasi. Yang ketiga, Ibu Bapak, keluarga Islam itu keluarga yang menyemai nilai akhlak Islam, amanah, muraqabatullah, jujur, dan ada lari-lari kata, engkau bodoh itu bukan aib. Lagi sekolah kisah biji muala itu aib. Engkau jadi orang miskin itu juga bukan aib. Aib itu jika engkau tidak jujur. Aib itu jika engkau tidak jujur. Jadi rakyat bukan aib.
Biji elek niku boten aib. Aib niku nek boten jujur. Nek sing cilakan niku biji elek wis nurun lan wis ora jujur biji elek lan kromo niku. Tanamkan ke anak perasaan dia masih ada Allah. Caranya pun setiap saat lisan orang tua harus sering menyebut nama Allah. Anak mulai alhamdulillah, badai dahar, bismillah dijaharkan, terutama ketika anak-anak masih kecil. Nomor dijaharkan. Alhamdulillah, astagfirullah, nomor dijaharkan. Insya Allah akan menjadi pembiasaan dalam keluarga. Anak-anak itu akan merasa terhubung hatinya. Setiap aktivitasnya untuk rumah harus dipenawasi dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ditumbuhkan rasa malu yang benar. Nah punten, akar akhlak niku wonten tiga. 1 iman, 2 kejujuran, 3 rasa malu. Nek tiga-tiganya ada pada diri seseorang, insya Allah orang itu akan berakhlak, keluarga itu berakhlak, masyarakat itu berakhlak. Nek punten piye menika pun kelangan iman, kelangan jujur, wis ra duwe rasa isin, maka tidak ada lagi norma sosial dalam kehidupan. Akhlak pun boten wonten. Mila menawi sakmangke kita prihatin krisis akhlak, janjanipun usadanipun nggih sebabipun ketika krisis iman, krisis kejujuran, krisis rasa malu. Mila sampai Kanjeng Nabi dipun nyebutaken, wahai Muhammad, berbuatlah sesukamu jika kamu tidak malu. Dipun pas-pas. Wonten sejarah, wonten contoh. Misalnya pun iki cerita ingkang masyhur. Wonten esuk-esuk aku budal pasar, seorang ibu menjual susu segar kondo kalih anake itu. Dok, wis susunya tambah banyak kok santen. Gen dadi napa sampun babar. Nek babar badine oke. Putri pun jawab, "Bu, teng khalifah mboten niku mboten itu. Makan raneng kene." Putrine jawab, "Leres khalifah mboten mengertos ning pangerane khalifah Allah tahu." Iki hasil dari penanaman akhlak yang baik, ada akhlak muraqabah. Mboten sanes kisah Umar nate keliling-keliling sampai di sebuah lembah ketemu anak kecil yang sedang menggembala kambing. Atusan wedhus. Lajeng Umar ngendika, "Wedhus mak tak tukuni siji duwite ngukuri." Wah ini sanes wedhus kula, wedhus bos kula. Kan kalau siji ra ketok. Lalu anak kecil itu menjawab, "Fa'inallah. Kalau begitu di mana Allah?" Anak kecil ini sudah tumbuh di dalam hatinya muraqabah. Wonten kisah sanes. Untuk kisah disebut sebagai pemuda amis, pemuda yang dari badannya memancarkan bau minyak kasturi. Ceritanya pun kalian nom-noman menika bisnisnya dodol kain. Keliling dari kota ke kota. Bocah ganteng ning mandiri. Di satu kota ada pelanggannya. Pelanggannya itu orang kaya, dan orang kaya itu punya anak gadis. Yang anak gadisnya pun diam-diam naksir si batune klambi ini. Sampai satu hari ketika pemuda ini berjualan di kotanya, si cewek ini ngambil ke ceritanya. Kebetulan di rumahnya pas orang tuanya dinas luar kota. SPP ini 10 kilo mobil nontonnya ngomong bersama. Diambil ke hotel, pelanggannya itu pelanggan ya seneng rebut diambil. Begitu pemuda ini masuk ke dalam rumahnya, kabeh dikunceni yang putri. Lajeng si putri ini mengatakan dan mengajak si laki-laki ini berzina. Si calon ini mikir, nopo jenenge, males kok piye carane terbebas dari godaan ini. Si wanita mengatakan, "Kalau kau tidak mau, aku akan berteriak. Kalau kau mencuri di rumah ini, nanti semua orang biar memukulimu." Akhirnya dia punya putar otak. Ya wis apa neng
aku tak nyangka kondisi aku rada kebelet. Oh, tenan. Padahal mboten kebelet. Akhiripun mlebet kamar mandi. Muter otak kudu piye? Akhiripun piye carane dibelet-belet ngoten. Akhirnya piyambakipun BAB. Mboten kesediaan niki. BAB. Nah, kotoranipun modi lapken ngapake kabeh digodrok keteng Pak. Lah pas jalan kondisi ngoten iku terus metu ke kamar mandi. Lah ngerti piye iki terus bak blodronan kotoran wong sing wedok kan gila-gila. Ada orang gila akhirnya pun dibuka. Akhirnya kemudian kalau selamat medalkan beliau tidak napa selamat dari gangguan zina sing wanita. Terakhir pun patos buat bersih awak. Sejak itulah kemudian dari tubuhnya memancar bau harum. Maka akhirnya pemuda ini digelar pemuda al-misk, pemuda yang dari tubuhnya mengalir atau mengeluarkan aroma kasturi. Kok sakit mengakan? Inilah wajah-wajah orang yang hatinya muraqabatullah, merasa diawasi oleh Allah. Nek ngaten iki istri ayam, sing putri ayam, sing kakung ayam, wong tua ayam, anak-anak ayam. Ngapunten, mboten-mboten CCTV ingkang linang canggih ngumpuli CCTV muraqabatullah. Gitu Pak. CCTV masjid ngerekam pinten. Nek uglanan yang baru mati. Tapi CCTV iman, Masya Allah, luar biasa. Yang keempat yang terakhir dalam menikah, jadinya baru setengah jam. Jadi nanti 11 penuh perhatian, kasih sayang. An khalaqalakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah. Kalau mau satu dari tafsir apa makna mawaddah? Mawaddah itu kecukupan dalam hubungan di atas kasur. Salah satu sumber letaknya keluarga yang paling besar niku senes masalah sumur, senes masalah dapur, tapi terutama masalah kasur. Ibu betul masak, betul sakit masak, betul apa-apa. Gosen, GoFood, saat niki pirang-pirang. Atau dik sate SKPP, oh dik ayam goreng masak teko, dik akhir kok parah motor. Lha nek betul sakit masak kan dudul pun teko dhewe. Gitu Pak. Umbah-umbah laundry pirang-pirang. Sing ora iso diwakilke itu masalah kasur. Maka mawaddah itu adalah kecukupan dalam masalah kasur. Nah, dan kalau Dr. Mulyadi dirumus ngeten iki. Didelok umure. Nek umure kepala 2 berarti go prinsip 21. Nek umure 30 go prinsip 31. Karena umure 40 41, umure 50 enggak 51, umure swidaan 61, umure 70 71. Maksudipun nek umure 20 berarti 21. Minimal 2 hari 1 kali. Nek umure 30-an 31, minimal 3 dina pisan. Nek umure 40-an 4 dina pisan. Minimal. Niki mboten tak bisa sampaikan. Dulu ada seorang sahabat niku njaluk dipegake dening Rasulullah. Lha apa cepekan? Bojo kula anune kados dene leweran plastik. Di hadis begitu Pak. Mila ngapunten bapak ini kata gagah-gagah. Ini bapak-bapak lebih dulu kasih kuat ibu. Nyatanya kuat ibu bapak-bapak ibu puranya. Gitu Bu. Betul itu loh bapak ibu betul-betul gosip kita buka. Jadi asli bapak-bapaknya orang kuat asli karena tidak ada obat kuat untuk ngapunten. Nabi ini padarannya perutnya itu dan hati ceritanya seperti susunan batu bata. Kok jenis sispek? Di padarannya Nabi itu seperti susunan batu bata. Dan kalau ini kenapa patut belajar? Kok besar gimana? Ini bapak ketemu Umar, kita boleh ditutul. Karena dulu ketika ada sahabat saya duduk-duduk hotel itu ditutul. Kio. Nah, untungnya orang ketemu Umar ya.
Maksudnya mawadah itu penting. Jadi salah satu fondasi keluarga itu mawadah, kecukupan masalah kasar. Kalau harus ini, maka perhatikan yang kita makan, perhatikan yang kita tonton. Aktivitas kita sami ampun ngantos menyebabkan aktivitas mawadah itu. Itu kok para wakil kotor satu mau ya, ampun sebenarnya. Kejekan ya. Kasus paling banyak perceraian itu ya masalah ini, ketidakberesan masalah kasar. Maka sampai pentingnya masalah kasar Allah nanti itu istrimu adalah salah. Bahkan karena masalah kasar inilah kemudian Umar bin Khattab waktu itu ngirim pasukan ekspedisi perang. Umar bin Khattab lajeng monitoring di Madinah. Sampai di suatu rumah terdengar seorang wanita, kalau bukan karena Allah pasti aku undang laki-laki ke rumah. Lalu kemudian esoknya Umar bertanya pada istrinya, berapa lama seorang wanita mampu bertahan? 4 bulan. Maka sejak itu Umar mengirim pasukan maksimal 1 kali ekspedisi 4 bulan kembali. Penuh perhatian. Niki buatan tentang mata saya, buatan itu dua tembungan tuwean arep ngopo. Tuwean sing kasur ora kok golek nang jaba yo kan. Dulu ada berita seorang profesor ITB umur 75-74 meninggal di atasnya wanita wilnya. Nah, mungkin sakit. Nek nenggen kitab klasik mengambil pun kitab pun Urutul Uyun. Yang seterus pengen pondokan misalnya bersama. Ulama sampai tulis kitab Urutul Uyun. Bersama. Itu mungkin bentuknya. Ini perhatian. Juga perhatian dalam nafkah. Apa tadi? Nafkah dalam Islam itu ada 3. Nafkah istri, nafkah anak, nafkah keluarga. Nek kula maringi bojo kula Dik, iki dienggo listrik, itu namanya nafkah keluarga. Iki dienggo tuku beras, nggo bayar banyu, itu nafkah keluarga. Nafkah untuk istri harus ada. Uang free yang bisa dipakai oleh istri kita. Biar zaman melu wong tuane kan disamoni sok dibutuh apa-apa, digono-gono kesenangan dhewe, itu nafkah istri. Bahkan kalau saya membaca fikih keluarga yang ditulis Dr. Suprodowi nyepake daharan, ngeresi omah, nyepake rasukan, itu sebenarnya tugas laki-laki bukan tugas perempuan. Kalau seorang suami di rumahnya istri yang menyelesaikan tugas-tugas itu, hendaknya seorang suami memberi ganti kelelahannya. Terus kalau mau coba ini, berapa gaji yang pas untuk wanita yang ngurusi rumah tangga? Ngapunten Bapak Ibu, kantor sing jam kerjanya 24 jam non-stop itu kantor yang bernama rumah tangga. Gitu kan? Ya belum kemudian. Lah kalau mau penelitian, ini tapi tentang Amerika, Kanada dan Amerika. Berapa gaji yang pas untuk seorang istri yang mengurusi rumah tangga? Indeksnya Kanada 1,2 miliar, indeksnya Amerika 1,7 miliar per bulan. Jadi kalau ada seorang wanita merelakan dirinya mengurus rumah tangga suaminya, maka suami yang baik
Nah, standar itu memberi nafkah pada istri bukan pada keluarga, uang free pada istri per bulan 1,2 miliar. Kalau Amerika 1,7 miliar. Udutnya jadi bojone. Gecek kita. Terus seandainya sang suami tidak mampu melaksanakan nyepak idah sesuanya teliko, hendaknya dia menyediakan khadimah di rumahnya. Bagaimana dari dasar Islam Yusuf Qadri bab sekian tentang rumah tangga. Makanya tentang Quran sampai ayatnya sampai ayat nek bojomu mbok pegat wis rapi jabok pun urung mbok kumpuli mbok pegat, janganlah kau ambil maharnya. Sebab nonton mereka di tempat ayat ini turun, wanita dinikah kok maharnya besar. Nabi nikahi Khadijah berriwayat 60 ekor unta maharnya. Nek 60 ekor unta seunta siji regane 50 juta, kalau 30 juta gampang lah. Seunta siji regane 30 juta. Nasib tak untuk kita maharnya 1,8 miliar. Benar 1,8 miliar kadang apa segede Pak? Kata mula wong sing megat bojone kepikiran pengen jemputnya mahare. Sampai Quran mulai terkait jika kamu mencari istrimu maharnya jangan kau ambil. Nah terlihat bersepakat alat sholat, tak mungkin pikir ngambil loh, bagus untuk sholat saja ya sekolah. Penuh perhatian, penutup itu ya dan khairukum khairul ahli wa ana khairukum li ahli. Kenalilah karakteristik laki-laki, kenalilah karakteristik perempuan, wanita dan laki-laki mereka secara psikologi beda. Karakteristiknya beda. Kalau suami istri saling mengenali karakteristik masing-masing, insya Allah bisa memberikan perhatian yang tepat kepada pasangannya. Aku Pak, contoh di Sarakota itu, kalau jenengi lali ya, kalau itu dokter, ada hormon yang laki perempuan itu beda. Nek ibu-ibu ini kok nganti sakit sedikit ini kok punya kebutuhan menghentikan ke 25.000 sampai 27.000 kata per hari. Seorang wanita itu butuh sehari itu ngomong 25.000 sampai 27.000 kata. Ini perempuan. Ini kakung ini kosak. Bawel-bawelnya saat cerita kakung maksimal hanya 6.000 kata. Jadi wanita itu lebih banyak butuh didengarkan. Maka salah satu perhatian seorang suami pada istrinya adalah nek kundur ampun sarese nek berita nasional dari mandek. Kalau ngampun dan kuis sosok cerita podo di bulan-bulan yang 100 barang. Wes pokoknya cerita wes di bulan-bulan yang pokoknya ceritanya. Sebab ngapunten, kalau seorang laki-laki tidak menjadi pendengar yang baik di hadapan istrinya, maka istrinya akan menjadi pendengar yang baik. Sok-sokan 500 pirang jam. Bojone ngatur perlu yang mengatur menit tonggone pun. Kenapa? Karena di rumah tidak menemukan pendengar yang baik. Kalau seorang suami pun ibu-ibu nggih kedapur sana wong lanang ki irit gunung. Kita perlu nemu Mas. Karena sing itu sok perhatian kalau singkat. Padahal orang laki-laki itu tipenya nek duwe masalah, dia tidak ingin menyusahkan dan melibatkan orang lain dalam masalahnya. You know, duwe masalah yang apa biasa orang lanang itu medel. Ya gergerti stroke namanya. Nek piye perempuan bentuk dadar malah fresh kula ngapunten. Kiai putri biasanya pun umurnya lebih panjang timbang laki-laki secara umum. Sebab mereka dadar kagungan dadar ngendikan orang patut. Karena putri perhatian bagi si kakung ketika ilmu itu mau merasa, maka kudu ngertos kapan bicara tentang urusan laki-laki, kapan aku sentuh. Terus ngaten Bu terakhir
Wong lanang niku kabeh padha. Wong lanang niku seneng duwe dolanan. Dan cilik tekan tuwek mesti duwe kelangan. Enek sing lanangane mancing ngoten iki. Ndung mati ra muni mancing. Ate sing lanangane manuk. Ate sing lanangane sepedaan, ora tuwek baru sepedaan tekan. Usaha niku keluarin nggih, usaha tes sepeda niku tekan Taman Pancasila niku. Kan sanipun rai ngajeni kata Bupati Taman niku kan minggulan tadi bibis kesenang. Ya Pak niku. Wong bapak-bapak komunitas itu kebon niku sing sepuh-sepuh niku ora napa putih-putih mantep gitu lho delok niku. Cici mata ngono niku. Duwe kelangan. Mula ngapunten nek lagi seneng karo kelanganane aja diloki. Sebab niku ciri laki-laki cilik tekan tuwek mesti duwe dolanan. Sing penting dolanane dudu bojone wong ngoten mau. Iku dolanane manuk, dolanane napa putut, dolanane pit, dolanane pakai cilik gawe mesin mah gede mobil ya ora apa-apa awan ngono turun ning isor mobil. Lagi seneng karo kelangan. Nah, beda dengan itu. Nah, semakin memahami karakter masing-masing, semakin sangat memberikan perhatian yang terbaik. Dan ngapunten Pak, ibu-ibu itu remenane piknik. Masjid duwe urunan piknik. Arisan RT nabung piknik. PKK desa, PKK kainan piknik. PKK desa ya piknik, kok ning dikonomi ditabungan. Ini bener-bener menane piknik. Suami yang baik itu seneng ngajak ibunya piknik, rasa bijak sing itu pun ngajak dhisik. Nabi juga begitu. Setiap Nabi tidak sekir orang nginep mesti mengajak salah satu istrinya diundi istrinya siapa yang ikut karena memang wanita itu hobinya piknik. Maka suami yang baik, suami yang remen ngajak istrinya piknik. Piknik ke Mekah remen ya Bu? Wah, dijak kurang bertahun, alhamdulillah. Tadi bojo sekolah sudah kalau ngajak umroh iki mau nglaneran gunane ngapunten bojo iki. Jak piknik. Jak blonjo. Niki iku kakung kudu romantis, mau ngitung tangan bojone kudu digandeng. Sebab cara digandeng budi ngopo-opo niku. Maka ada Bapak Ibu obrolan kita sekitar keluarga ngapunten si matur ya luwih cukup pangertosan tinimbang sing midhangetaken patipun saestu nyuwun monggo dipun paringi pangaksane kang saobat-obatipun. Iki langsung tutup wonten pertanyaan. Monggo Bapak Ibu menawikan salah pertanyaan. Masih mengenai nolak cilik-cilik, lalu saya kata puasa. Maka mendapatkan panitikan. Sekat mentamping ya rumah, di kontur rumah capek nih. Alhamdulillah. Pencekat sih, alhamdulillah. Maka kan begini atau perlu dalam nego mungkin manfaatkan dalam jamba. Datang kita sami, mungkin berbahagia kita sami, detik-detik pun kata keberkahan, ilmu kita kata keberkahan, dan kita sami dituntut dengan Allah, sakit dan balik wisma Islami, balik wisma yang dipunjati Allah, kempal watan dunia, mungkin kiri dan surga Allah Subhanahu Wa Taala. Bapak dan Santan tempat